Gadan ang 37 anyos si Renante Parahinog, residente kang Barangay Poblasyon Aroroy, Masbate matapos na pagbabadilon kan daipa na bibistong kagibo sa Barangay Kagpagdan, Baleno, Masbate. Sa impormasyon, gikan sa pagtiripon sa nasabing lugar ang biktima. Alagad kan pauli na kaiba ang mga amigo, basang na sanang pinagbabadilan mga biktima. Tama sa tikaba ni kinagadan ni Parahinog, mantang nagpaparahay-rahay pasundo sa presente sa ospital ang saro kaining pag-iriba na si Aljun Cortez, 32 anyos, asin residente kan Barangay Lahong na tinamaan in bala sa takyag. So ang allege po ng witness is pauwi na sila. Huminto lang sila doon sa tabi ng road para mag-ihi. Opo. Nung pasakay na po sila ma'am sa motor, yun nga, may bumaril sa kanila. Maswerteng nakasalbar naman sa pambabadil ang pinsan ni Cortez si Brandon Cortez, 19 anyos, asin residente kan Barangay Lahong. Marami pa kami ma'am na tinitingnan na mga possibilities. Opo. Para at least ano talaga namin kung lumabas talaga sa investigation namin kung ano talaga po yung tunay na nangyari talaga. Mayong CCTV sa lugar, hagad kan PNP sa mga posibleng nakahiling kan pangyayari na makipagtabangan sa nagpapadagos nindang investigasyon, nga ni maparikas ang pagtaong hustisya sa mga biktima. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Laarni Miranda.